Lly'r Griffith. Prif Weinidog, mi fyddwch chi yn ymwybodol iawn bod nifer o ffermydd yng Nghymru, wrth gwrs, yn wynebu trafferthion dybryd yn sgil effaith y coronavirus ar y sector fwyd. Ffermwyr beef a ffermwyr llaeth, wrth gwrs, yn enwedig yn wynebu colledion eithriadol o hyd at 10,000 o bunner mis mewn nifer o achosion. Nawr, dyw'r busnesau yma, wrth gwrs, ddim yn mynd i allu cario lefel yna o golledion ar lefel yna o ddyledion am yn hir iawn. Felly mae gweithredu ar frys ar y mater yma yn rhywbeth allweddol. A dyw'r busnesau yma chwaith, wrth gwrs, ddim ar y cyfan, yn gymwys i gael mynediad i nifer o'r cynlluniau busnes mae Llywodraeth chi eisoes wedi eu cyhoeddi. Felly'n gwestiwn ni yn syml iawn yw, a wnewch chi, fel Prif Weinidog, ac a wneith eich Llywodraeth chi gyflwyno cynllun cefnogi bespoke i ffermwyr Cymru sydd yn ffindio hunain mewn trybini yn sgil y creisis yma, ac os ych chi yn bwriadu gwneud hynny, yna allwch chi ddweithio ni pryd, oherwydd fel dwi'n dweud, mae amser yn ffactor allweddol yn hyn o beth, ond os nad ych chi, wrth gwrs, yn bwriadu cyflwyno cynllun o'r fath, felly allwch chi esbonio pam. Dwi'n fodlon i siarad, wrth gwrs, gyda Llywodraeth Griffith am cynllun penodol, fel o'r Llywodraeth Griffith yn awgrymu i weld os bydd hwnna'n rhywbeth sydd yn helpu bobl yn y maes, os ni'n gallu tynnu dy gilydd, popeth ni'n trial i wneud dy gilydd i helpu bobl yn y maes. Dwi'n hollol fodlon i cymryd y cyfle i siarad gyda'r gweinidog, gyda'r cyfrifoldebau i weld os bydd cynllun o'r ffordd yna yn help i ddangos beth ni'n wneud yn barod o beth ni'n eisiau wneud yn y dyfodol i roi help i'r bobl yn y cefn gwlad.